Cä kɔn diaal ner kɛ malɛ. Tha̱a̱ŋ diaal ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn ben kä lany kɛ tɔ. Mi run waŋ kiɛ cieŋ rɛɛr kiɛ thiaŋ. Ɛ lɛk tëë kuäär Kuoth kuec kɔn nuɔ̱ŋ yɛn thaak mɛ ciötdɛ ca la David Kɛk Col. Lɔc tɛth kuec Kuoth nyɔk no̱o̱ŋ kä lany kɛ bi kɔn ciök mɛ ben nyɔk mɛ kuɛn kɔn. Ni mɛ jɛn juɔk in jɔakdiɛn, juɔk in wäl diɔ̱kdiɛn. Bi kɔn kulɛ kuɛn cäŋ in ŋuandiɛn la kɔn a kuɛn wän. Min ca gɔ̱r i̱ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth rɛy duɛlɛ kiɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth wi̱i̱ duëë rɔm na bi Kuoth. Ɛ jɛn mɛ bi kɔn kuɛn. God is present in the tabernacle. Bi kɔn kulɛ kuɛn kä ciök 40 bɛth in 34diɛn. Min ca gɔ̱r kä ciök 40 bɛth in 34. Jɛn bi kɔn kuɛn ca gɔ̱r nɛnɛ cu pua̱a̱r duëë rɔm cu kuɔm piny. Kä cu wat Kuɔth Nhial duëë rɔm riaw kɛɛliw. Jɛn kɛn kɔn wä nhiam canɛ Kuoth luɔc te lɔaac ɔ pal. Lɔaac tɛth Kuäär Nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn nhökdu min thil pek. Ni nyɔk no̱o̱ŋ kɛ jɛn thaak mɛ thiec ni kɛ wi̱i̱ yiëëdu min gɔaa jɛ kɔ kɛ bo̱o̱th kɛ kɔr rɛy riɛn tin bi nɛy kɛ diɛny kɛɛl kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. A liak te Kuoth kɛ ta̱a̱ jɛ kɔn yop kɛ jɛ. Mɛn gɔ̱r kɔn a bɛ kɔn diɛny walɛ ɛ ta̱a̱ Kuɔth wanɔ rɛy gua̱th palä Kuɔth kiɛ rɛy kɛmɛ kä mi ca kä Moses bɛ lat. Ciök 40 kä wi̱i̱ Israel kuɛ la bɛth in kɛl in wun 38diɛn jɛn guut bok. Bok mɛ ci guut kɛ lat kɛmɛ kɛ kiɛ ley luaak palä kiɛ gua̱th palä mi ca lar Moses lɛ do̱ i̱ dee a lat. Jɛn ciök in jɔakdiɛn, ciök in 40diɛn. Lat ni kɔn ley duɛlɛ mi ca lar Moses ni wä bɛ lat, ba ley di Kuoth kɛnɛ muc diaal tëë ca nööŋ kɛ ɣöö ba kɛ bä lät nyin palä. Gua̱th palä ni mɛ mëë jɛ thuɔ̱k lat ca go̱r ba jɛ ley Kuoth. Ala thuɔ̱k län diaal tëë ci Kuoth kɛ lar lat kɛ wi̱i̱ Palm Sinai. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ dee i̱ kuɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ciök 40 bɛth 1 wun bɛth 28 ca ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cakɛ la̱t kɛn tukdɛ kɛɛliw ca tuɔk mɛ la̱t kɛ kal duel kɛmɛ kä kiɛ gua̱th palä na, gua̱th palä rom na bɛ Kuoth. Kɛ kɔrɛ lɛ do̱ cua puɔ̱ny kɛmɛ kä min di̱i̱t in dee Kuoth pal rɛydɛ mɛn ca da̱a̱k kä rɛw cua nyɔk mɛ la̱t kɛ jɛ. Kɔr mɛn i̱ kal mɛn yɛ thuɔ̱k. Cua dɛɛk ni kɛ da̱ŋ rɛw diaal cua kɛ nyɔk mɛ lat kɛ kɛ. Cua kuak tin la kuak tin te rɛydiɛn kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tin ca lar gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ, gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Cua kuak kɛ diaal cua kɛ nyɔk mɛ deth kɛ thin. Di kɛ kuɛn gɔaa ni mɛ kä ciök 40 bɛth 1 wun bɛth 28. Cua ku thiäŋ kɛ kuak kɛn nyin palä diaal tin ca ley Kuoth tin te thɛɛk thin te lɛmbɛri thin. Te yom guɛŋ kɛ wal thin tin kuɔr kuɔr mɛni ŋɔaani diaal kɔ̱kiɛn mɛni thanduk lueŋni bä rɛy gua̱th adil dit gɔɔy rɔɔdɛ. Tɔ̱tɔ̱ mëë cakɛ la̱th thin kɛn diaal kɛ kɔr mëë cikɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Cakɛ la̱th guäthnikiɛn ti ci Kuoth kɛ lar dee kɛ la̱th thin. Wa cu gɔɔy puɔ̱nyä Kuoth cuɛ wi̱c luaak Kuoth la wi̱c kɛɛmɛ kä mi rɔmɛ na Kuoth kɛ do̱ cuɛ cu ben thin. Mi ca wee gɔɔy puɔ̱nyä Kuoth lotdɛ ni ciaŋ Kuoth. Jɛn lotdɛ ni ta̱a̱ nhöökädɛ min te kɛɛl kɛ na. Jɛn lotdɛ ni gɔɔydɛ. La gɔɔydɛ ɛn Kuoth gɔaa ta̱a̱n gɔaa kɛ jɛn mɛ di yiëë kuɛn ɛ gɔaa Kuoth Israel ciök 3 bɛth in 5diɛn. Mɛni ciök 33 bɛth 18 kɛnɛ bɛth 19. Ta̱a̱ Kuɔth kä ɣöö cɛ luak cɛ thiäŋ kɛɛliw. Kɛ ta̱a̱ mi jɔc rɛy puɔ̱ɔ̱rä mëë ci ben wi̱i̱ luaak Kuɔth. Ca lar i̱ jɔc ni gɔɔy puɔ̱nyädɛ ɛn mi rɛl gɔɔy rɔ kä mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Nɛmɛ nyuth kɔn ta̱a̱n guut kɛ bok ni ɣöth ji̱ Israel. Bok ni ɣöth ji̱ Israel cɛ wä guut kɛ mi gi̱i̱kɛ ni ta̱a̱ Kuɔth wanɔ. Ala ta̱a̱dɛ min bo̱o̱th naath rɛy jäl duaar rɛw ëë jäl ji̱ Israel kɛɛl kɛ jɛ rɛy duaar. La ka bo̱o̱th kɛ pua̱a̱r kɛ cieŋ däär kä bɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bɛ jakä pɛt. Bɛ kɛ bo̱o̱th kɛ mac kɛ wäär. Pua̱a̱r kɛ cieŋ däär kɛ mac kɛ wäär. Pua̱a̱r kɛ cieŋ däär tëëkɛ ti ŋuan ta̱a̱ luäk kɛ naath. Kɛ ɣöö ji̱ Israel jäl kɛ rɛy duaar rɛw mi lɛp ni cieŋdɛ lo̱ŋ kä läth pinydɛ. Lotdɛ bi pua̱a̱r bä kɛ kulɛ gaŋ kɛ ɣöö cieŋ lɛp cieŋ lotdɛ ci buay ca̱ŋ kɛnɛ lithɛ kɛ lo̱o̱ bi cu puɔ̱nydiɛn. Bikɛ jal rɛy wec rɛy ɣɔaa mi kɔc pinydɛ thɛy. Kä gëëk ɣɔaa diaal in jäl kɛn rɛy tɔ̱ rɛy da̱a̱ thɛl inɔmɔ kɛ liw. Lɛth ɣä kɛ lith mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö la Kuoth ka geel kɛ ɣöö ci buay ca̱ŋ cɛ kɛ bi näk cɛ kɛ bi jakä cuc. Ŋäc kɔn ɛn ɛmɔ ɣöö ci Kuoth cɛ cäŋ cɛ ja pen ilɛp. La cäŋ ilɛp cä ni kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ mi wän. Duundɛ ɣöö ci cäŋ ji̱ Israel bi näk kɛ ɣöö bi Kuoth pua̱a̱r bɛ jakä te wi̱i̱diɛn. Kɛ wɛɛr mi ci piny cuɔl la ɣöö la kɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ dɔ̱r riaw mi thil jɛn kä thil pi̱w. La kɔcɛ kɛ ɣöö jɛn rɛy pɛmni. A jiɔamda wä piny ɛlɔ̱ŋ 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 la bɛ te kɔc mi beny beny mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɔ ŋäc Kuoth ɛn ɣöö bi ji̱ Israel kɔc kɛ dhil näk bɛ mac bɛ jakä pɛt kɛ wɛɛr. Kä kulɛ moc kɛ muɔr pa̱nykiɛn kula läth kä nyɔk bikɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn jiɛl kɛn bä bi kɛn guic. Nɛmɛ ci ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɛ naath mi gɛy kɔn ɛlɔ̱ŋ. La kɛn Kuoth tha̱a̱dɛ kɛɛl kɛ mät bath kɛ pua̱r kɛ cäŋ dɛɛr kɛnɛ mac kɛ wɛɛr. Thilɛ mi dee lɛ diw thi̱n ɣöö te Kuoth tëë kɛɛl kɛ nɛɛk ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ji̱ Israel ci kɛn ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛ dup ti thilɛ mi dee kɛn lɛ diw thi̱n. Cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ jɛn tëë kɛɛl kɛ kɛ kä jɛn bä ɛ jɛn bääk kɛ mɔ. Kɛ jɛn cäŋ ëëdan lotdɛ ɣöö mëë cɛ Muthɛ ku jiök kɛ lätni kɛɛmɛ lotdɛ ɣöö cu Muthɛ kɛɛmɛ cu la̱tni kɛ jɛn cäŋ nhiam rɛy path nhiam. Kɛ jɛ ruɔ̱n rɛwdɛ mi jäl kɛ rɛy duaar. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di yi kuɛn ɛ gɔaa kä ciökä 46 kɛnɛ 7. Jɛn bä cuɛ kɛn ŋɔaani diaal tin ca la̱th rɛy gua̱th palä lotdɛ ɣöö cu kɛ ley Kuoth ɛmɛni Aaron kɛnɛ gaatkɛ. Cua kɛ ley Kuoth bä rɛy ciɛŋ lɛt ɛ bo̱o̱thädiɛn. Nɛmɛ di yi kuɛn ɣöö ji̱ Israel cio̱k 4:9 kɛnɛ 13 wä 15. Ca kɛ ley Kuoth kɛn kuak diaal kɔn kɛ liɛɛth mi ca yi̱i̱r kɛ ka̱n yi̱i̱r ni kuak kärɔ̱ mɛni Aaron kɛnɛ gaatkɛ. Cua kɛ ley Kuoth kɛ yiɛr in kɛ liɛɛth. Cuɛ wä rɛy gua̱th rɛl di̱t gɔɔydɛ rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ gua̱th rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kä cuɛ rɛy kal kɛɛliw bä cuɛ jäl. Cuɛ kɛn kuak diaal lotdɛ ɣöö cuɛ kɛnɛ wec kɛnɛ kal kɛɛliw mɛnɛ duel kɛɛliw mɛnɛ kuak diaal cuɛ kɛ ley Kuoth in cäŋ ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th ca kuany ti ni kɛn diaal lotdɛ ɣöö cua kɛ wä gɛk kɛ ŋa̱r mi di̱i̱t ŋa̱r te dhɛ lɔaac gua̱a̱th ëë ley kɛ nyin Kuɔth diaal mɛnɛ kɛm puɔ̱nydɛ ley jɛ Kuoth nɛmɛ di yio̱w kuɛn ɛ gɔaa bä kä kuenä ciökä 7:1. A jɛn gua̱a̱th ley nyin ley, a jɛn gua̱a̱th ëë lɛy kɛ kuak Kuɔth thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ wa cu Muthɛ cuɛ rɔ kulɛ luäŋ kɛ bä wä rɛy gua̱th ëë rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ lotdɛ ɣöö ɛn ni bo̱o̱th pal kärɔa la wä gua̱a̱th rɛl gɔɔy rɔm kɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ wä lätdɛ kä kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ cɔalɛ cäŋ luël kä Libai cio̱k 6:6 kɛnɛ 7. Cäŋ luël ɛmɛ la bo̱o̱th pal ka wä luaak Kuɔth. Tëë gua̱th da̱ŋ diɔ̱k in gua̱a̱m rɛy Baibol kä ti ciɛ lat ɛn ɣöö i̱ ca lat i̱ ca jɛ thuk. Ti nyuuth ɣöö lat in latkɛ lotdɛ ɣöö ca jɛ thuk. Kä Tuk Cäkä cio̱k 1 ben kä cio̱k 40. Ca lät ŋuan ca lat ni kam mɔ, but kä jɛn cio̱k 40diɛn ɛmɛ tëëkɛ mi a go̱r ba kɛ kɔn mi lɛr kɔn ɣöö i̱ ci lat lotdɛ ɣöö ci thuɔ̱k. Mi nhiam kɛ guur nyini cak diaal mi ci Kuoth ŋɔaani diaal cak rɛy juɔkä cakdɛ mi cak jɛ. Ɛn Kuoth cuɛ jɛ nyuth ni ɣöö ti diaal cɛ kɛ thuk rɛy latdɛ. Nɛmɛ jɛn kuɛn kɔn kä Tuk Cäkä cio̱k 2:1 wä 3. Ca kɛk in gua̱a̱th mi ci latdɛ cɛ thuɔ̱k, ci Kuoth ti diaal cɛ kɛ cak kä cuɛ cu lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci latdɛ cɛ thuɔ̱k. Mi rɛwdɛ kɛ thuɔ̱k la̱t kɛɛmɛ kɛ ni kɛ tukdɛ kɛ yiɛthɛ piny gua̱a̱th ëë ci Kuoth ruac kɛ Muthɛ ni ɣöö bɛ kɛɛmɛ wä la̱t. Mëë ci kɛmɛ mëë ci thuɔ̱k ci Baibol ɛ lar kɔn ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th mëë cu Muthɛ i̱ cuɛ latdɛ cuɛ thuk kä Ɣöö Israel cio̱kä 40:33. Cu mɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn wiaa ɣöö nɛnɛ kɛ kɔr kä mëë ci Tholomon ɛ lar ɛn ɣöö bɛ luak Kuɔth bɛ la̱t. Cuɛ luak cuɛ jɛ la̱t bɛ ta̱a̱ ci Kuoth bo̱th kɛ jɛ duundɛ kɛ kɔrɛ duundɛ cu luak cu thuɔ̱k. Luak Tholomon mëë thuɔ̱k la̱t kä Kuäär mi nhiam cio̱k 7:5-1. Cua tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lotdɛ cua cu la̱t kɛ tiɛm luaak kɛnɛ lipdɛ. Rom min te kam nyini cäkɛ kɛnɛ Israel kiɛ kɛnɛ gua̱th pal kä Israel. Ɛ mi jɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyuuthɛ ni gɛm in te kam jiääkä kɛnɛ gɔɔy. Kuoth la rɔɔdɛ moc ɛ gua̱th bi rom kɛ nɛɛkɛ thi̱n, bɛ tɛɛr thi̱n kɛ jiääk. Kä nyuthɛ kɔn ta̱a̱ in bi kuäär ni Kuothdan bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɔn kɛ jɛ, kɔn nɛy tin cɛ luɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in pay cak. Kɛmɛ mëë ca lat ɛ Moses kɛnɛ gua̱a̱th pal mëë ca lat ɛ Solomon nyuuth kɛn ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɛ naath. Nɛmɛ di yi wi̱nyɛ wä kuën ɛ gɔaa kä Nyuuth cio̱k 21:6 kɛnɛ cio̱k 22:1 wä 4diɛn. Kuoth cɛ gua̱a̱th pal kɛ mëë cɛ la̱t Moses i̱ bɛ la̱t cɛ jɛ thiäŋ kɛ ta̱a̱dɛ wanɔ. Min ki kɔn kuɛn kä 84 kä 80 cio̱k 40. Nɛmɛ ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl kä tin di̱t. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn ci la̱t kɛɛliw cɛ thuɔ̱k mëë ci Muthɛ ruac ci Kuoth ɛ la liŋ kɛɛliw cu Kuoth puɔ̱nydɛ ben piny kɛ pua̱a̱r kä cuɛ la̱t ɛ ci Muthɛ jɛ la̱t do̱do̱ cuɛ ben gɛk kɛ ta̱a̱dɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ŋäc kɔn ni kɛ gua̱a̱th ɛ dap kɛ Moses kä Egypt do̱do̱ cɛ cuc tëë kä ta̱a̱ mi cɛ cop ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ni li̱w a ŋot ni kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö ca ɣɔak ni cɛ yiëër ɛ thil mi gaŋ jɛ. Mëë cɛ lɛ ben di̱t lɔ do̱ cu ŋɔaŋ bä cɛ dee cuɔp kä ɣöö dee li̱w cu rɔɔdɛ bar ɣöö wec mi dɔ̱diɛn. Mɛni mëë ci Kuoth ɛ wä nyɔk ɛ nööni cu rik da̱ŋ wäl cu kɛ ben jaa tuɔɔk kä Egypt kɛ ɣöö dee ji̱ Israel kulɛ jiɛɛn. Cu rɛm Egypt kɛɛliw lɔ do̱ cu jakä wä bɛ riaw rɛy pa̱a̱r. Kä kɛ guudɛ cu Kuoth rɔɔdɛ bɛ nyoth wi̱i̱ pa̱m Sinai. Kɛn ka diaal a tëk in diaal gɔw kɛn kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n kɛ ɣöö rɛy jalan kɛɛl kɛ Kuoth la ra nyuth kɛ kɔn ni ɣöö tëë kɛɛl kɛ kɔn. Duŋni ɣöö nyuth ɛn nyuth kɛ kɔn tɛɛ gua̱a̱th ŋot kɔn rɛy jal. Bɛ wä gäk kɛ nyuth tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi nɛn kɔn ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɔn tɛɛ rɛydun kɔn jɛl kɔn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ. Bi ta̱a̱dɛ wee mi jɔc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛ wä kɔn kɛ wä ni̱n guudä. Kä banɛ jɔacdɛ wä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ in jɔak in cɛ tiam ni ko̱r in ti kam jiɛɛk kɛnɛ gɔɔy. Ko̱r in kui̱r kɛ kɔn in tɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Cɛ di mɛn nyoth tha̱a̱ŋdɛ jɛ rɛy tɛɛkdan ɣöö te Kuoth kɛɛl kɔn kɛ la kɔn ɛ kɔlɛ gua̱a̱th in ci ko̱r kɔn dee tiam. Kui̱c ɛmɔ a liɛk te Kuoth ta̱a̱ Kuɔth kɛɛl kɛ ji̱ Israel cɛ pay jɔɔc kɛ la̱t kɛɛmɛ kä. Cɛ jɔɔc ni rɛy jaliɛn duŋni ɣöö kɛ cäŋ in jɔak mëë ca kɛɛmɛ ku yiath piny. Cua ŋa̱r in jɔak cua ku ca̱a̱t kɛ ŋa̱r ji̱ Israel kɛ jɛn cäŋ in ca kɛɛmɛ la̱t cua yul i̱ Kuoth in kɛɛmɛ kɛnɛ kuakɛ diaal. Kɛ cäŋ in jɔak bä inɔ bi Kuäär Yecu jɔɔc kɛ kui̱dan kɔn i̱ diaal diɛk kɛ jɛ. Lɔcdan tɛɛr kɛ kɛɛmɛ min canɛ liɛp rɛy ŋäthädan kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n min ba däk ba kɛɛmɛ min ca bi lɛ bi nyɔk däk ba cu la̱th rɛydan. A liak te Kuoth kɛ ɣöö mɛni in tɛmɛ dee kɔn ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɛ kɔn dee kɔn ŋa̱c. Bi rɔɔdu thiec bä ɣöö ɛŋu gɔaa kɛ ɣöö di jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Bi Kuäär bɛ luɔc kɔn diaal ce̱tkɛ min la luäŋ ni ciaŋ. Kuoth kɔn puɔth palnɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö kɛɛl ni gua̱a̱th ɛmɔ kam ji̱. Kä ci ɣöö te ni kɛ lua̱ŋ gua̱di̱n ɛ ɣöö te ni lua̱ŋ yiëëkdu mi di̱i̱t rɛyda min bikɔ bo̱th kä bikɔ luel. Tet kɔ ka̱m raar ɛ ŋuan diaal ca rɔɔdɛ kap thi̱n. Moc ni kɛ lip waŋ mi ɣööŋ kɛnɛ ŋäc kɛ liɛŋ jiɛth mi te wanɔ. Kɛ ɣöö cakɛ ta̱a̱du kɛɛl kɔ bilɛ kui̱c. Bo̱th ni ci rɛ ta̱a̱ ji̱ Israel bo̱th kɛ jɛ cäŋ i̱dan. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö kɛɛl kɔ ŋa̱ cu Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.